Ljudi, danas ćemo igrati Flappy Bird. I možemo da počnemo. A, ovdje se skače. Press base. Redu ptico, ne! A brate, ja ne znam ovdje igram. Što nisi skakala? Abri, abri. Skači. Gdje si otišla, ne? Ne, kako ne? Fuck. Neću uspjeti da pređem ni jednu u ovu epizodu. A da. Opa, ne! Ptico. Ptico. Ne. Ne, ptica. Daj. Od 3 pokušaja. Valjda 3. Probat ćemo da pređemo. Bar jednu. Jer može. Može, ne. Fuck! Ptico, nemoj me zezaš. What the fuck? What the fuck? Ajoj.